Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli isallen ineggura i nɛawed nsemma-yas ass-akini, akka d asawen, ad s-nsemmi akkagi, isallen ineggura. Les dernières infos n Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran ara d-uɣaleɣ, i d-ttuɣaleɣ, i d-uɣaleɣ ass-akini, bac ad wen-id-awiɣ kra isallen ineggura i d-yeffɣen, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i nettabaɛ s waṭas, xaṭer tettabaɛem-tt s waṭas ula d kunwi, akk diɣenni ayen yeɛnan ayen d-iḍerrun dakini, le principal point d-iḍerrun dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. S lferḥ d ameqqran ihi, akka wen-id-nniɣ, ara d-qqimeɣ yid-wen. Ur ẓriɣ ara kan inwet-iyi-d ṣṣut, axaṭer ɛawdeɣ cwiya kra n leqdic akkagi. Nniɣ-as ṣṣut kan ma yetteffɣen akken iwata. Ttwaliɣ dihina yekcem-d Dalil Asirem, i ɣ-d-yewwin awal di le Top Chat. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ a Dalil, neɣ abɛaḍ nniḍen i d-yellan akka tura connecté yid-neɣ, ma yezmer ad aɣ-d-yini ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ad nkemmel. Voilà, donc, bac ad nkemmel, ad d-nawi isallen-nneɣ. Ihi, akkagi, ass-akini, akken teẓram, d ass n lexmis, d ass wis 2 n décembre 2021, qqimet-d yid-neɣ akken ad awen-id-nawi isallen i d-nḥawec ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka ttwaliɣ Ḥasan yewwi-yaɣ-id, neɣ Dalil, ula d Ḥasan, yenna-d c'est bon, donc le son, 10 sur 10, tanemmirt, tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, u diɣenni imi akka le feedback yettili yid-wen, ça fait plaisir. S wacu i s ara d-nebdu? Ad d-nebdu ḥaǧa tessefraḥ quand même ass-akini ɣef terbaɛt n la JSK, d akken ssawḍen yimḍebbren n la JSK, ssawḍen tiɣri-nsen ɣer imekwan ilaqen bac akkenni ad rren lwelha ɣer terbaɛt n la JSK, niqal i yeblukin, confinée, ad s-nini, ḥejben-tt deg yiwen usensi dihina di Zeralda, d ayen ur yeffiɣen ara, bien sûr, ɣef terbaɛt n la JSK, axaṭer d tarbaɛt n ddabex uḍar, c'est des sportifs, ur zmiren ara ad confinin akkenni, ilaq amek ad ffɣen, ad uraren, ad préparin, ad entraînin. Ɣef wayakini, atan yeffeɣ-d ass-akini wulɣu sɣur terbaɛt n la JSK, akka d-tettwalim dakini, ulɣu-yakini, d acu i d-yeqqar, akka t-id-tettwalim dakini. Nnan-d belli la délégation n la JSK attan, donc, tella tettwaḥjab di Zeralda, atan ad s-beddlen amkan, ad rzun ɣer le centre technique n la FAF i d-izgan di Sidi Musa, anda, bien sûr, i ttheggint iman-nsent trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, trebbuyaɛ, les équipes nationales, bien sûr, bac akkenni, donc, bien sûr, avec les autorisations des autorités publiques, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, c'est une bonne nouvelle. Déjà, awal imi ssawḍen, dufɛen f lḥeqq-nsen, rran-d lwelha ɣef wayakini. Tura ad kemmlen le confinement dinna, mazal ur d-iban ara amek, ma yella d acu yellan mbeɛd. Bien sûr, ad netbeɛ taluft. Mazal ar tura officiellement ur d-nnan ara ma timlilit-nni n la JSK akked terbaɛt-nni Royal Léopard, ma yella ad d-ruḥen, ma ad tturaren neɣ xaṭi. Diɣenni mazal ur d-iban ara sɣur la CAF officiellement un communiqué la CAF neɣ kac ḥaǧa ara d-nnan-d kan il est reporté à une date ultérieure, mi lweqt mazal ur d-iban ara. Donc, ad netbeɛ tamsalt-akini, bien sûr, ɣer zdat. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil deg isallen, u ad nkumanti kra n tlufa. Qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil deg isallen n wass-akini, asali tamezwarut, ad d-nini belli la JSK tebda tettcommuniquer s les communiqués, s wulɣu, s ilɣuyen, ma nezmer ad t-id-nini au pluriel akkagi. Donc, tessufuɣ-d ulɣu ar wayeḍ, des communiqués bien ficelés, akken qqaren, qqaren-d kan l'essentiel, xas yella imahat leḥwayeǧ ara ixaṣṣen. Ass-akini yeffeɣ-d diɣenni yiwen wulɣu sɣur terbaɛt n la JSK i d-yennan belli tamsalt-nni n Yamen Zelfani, bien sûr, asleɣmay aqdim n la JSK, akked umɛawen-ines Belṭayef Fexri, nnan-d tarbaɛt n la JSK tebda les procédures bac ad txelleṣ ayen ttwalasen i icetkan ɣer la FIFA, 17 melyun dinar, lmeɛna-s amelyar u 700 melyun. Di le communiqué-nni, quand même, la JSK tenna-d awal imahat qui attire l'attention. Ad wen-id-nesɛeddi le texte-nni, bien sûr. Ata le texte, akka t-id-nnan, ad t-id-walim. Balak llan wid ur keččmen ara Facebook, neɣ. La direction de la JS Kabylie a entamé aujourd'hui, ass-akini, donc, les procédures de règlement des contentieux financiers légués par l'ancienne direction relatifs à l'ex-entraîneur Zelfani Yamen et son adjoint Beltaïf Fakhri. Pour rappel, ces entraîneurs qui ont exercé auparavant au sein du club ont obtenu le 11 août 2021 des décisions définitives en leur faveur auprès de la FIFA pour un montant de 17 millions de dinars qui auraient pu servir au développement du club. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, tiyi 17 millions de dinars akini, tiyi ad qqimen i terbaɛt n la JSK bac ad tdévelopper, ladɣa imi ara nẓer aṭas iɣeblan i tesɛa deg umsal, di temsalt akini n tedrimt. Ad d-nini kan aɣbel akini n temsalt akini n Zelfani, nesla des déclarations contradictoires i tama akked tayeḍ, yeɛni ur yezmir ara yiwen ad t-yenker wayakini, am uselway aqdim, am les déclarations i d-newwi di la presse, newwi-awen-tent-id, kul yiwen d acu i yettɣenni, akken qqaren akkenni, taɣect-nni, ur ẓriɣ wi tt-yettɣennin. Kul ṭṭir yelɣa belɣa, kul afrux yettɣenni lluɣa-ines. Taggara, armi d-teɣli sɣur la FIFA temsalt akka am takini. Malheureusement, armi tewweḍ ar la FIFA, anda taverti-d la JSK, ilaq ad txelleṣ di lweqt, mulac ad ternu lxeṭṭiya, ad txelleṣ u ad ternu lxeṭṭiya. C'est le risque majeur ɣef terbaɛt la JSK. Lḥemdullah, atan ad reglin tamsalt n tedrimt akini. Ad xellṣen Zelfani, ncallah kan ur d-tuɣal ara temsalt akka am takini, axaṭer le recours akini les entraîneurs étrangers, ad sen-stenyin 3 snin, 4 snin, ur ẓrin ma ad xedmen kra neɣ ur xeddmen ara. D acu-t lmeḥna-yaki? Stenyi-as aseggas, ma teffeɣ fell-ak d lɛali, mulac, in-as ruḥ ad truḥeḍ. Ilaq ad ttxezziren ɣer temsal-agi, mačči stenyi kan, ḥaca ma tura, ma llant leḥwayeǧ nniḍen ur neẓri ara, ma yella d nutni ferḍen akka anat, il vaut mieux awit-d les entraîneurs n tmurt-nneɣ, qwan, qwan, d akini d'anciens joueurs qqlen d grands entraîneurs, et cetera. zemren ad, ils peuvent faire l'affaire xir mahat, akken s-yenna Crif Xeddam, xir ajellab n tmurt-iw ula xelxal aberrani. Pourquoi pas? Tura, on n'est pas contre bac ad d-awin des entraîneurs à l'étranger, mais chaque fois d aɣbel i d-itteddun yid-sen, c'est un vrai problème. Donc, voilà, tamsalt-akini, ncallah ad tefru s lɛejlan, bac akkenni la JSK ad tkemmel leqdic-is ɣer zdat, u ad tefru timsal-is ar zdat. Nettkemmil di tedwilt-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Nniɣ-awen, la JSK, elle communique de plus en plus mieux. Waqila, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di kra n tewriqin n Facebook i iqerben ɣer la direction akini n Yazid Yarican, ad yili dayen xtaren-d une cellule de communication, neɣ imahat c'est un organisme nniḍen privé ad yexdem yid-sen, ur neẓri ara. Gar les communiqués i d-ssufɣen diɣenni, hedren-d ula ɣef timlilit i d-yellan di la LFP, la Ligue de Football Professionnel, anda akken d-nnan d Abdallah, donc, akka t-id-nnan dakini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ le communiqué-nni, amek i t-id-wwin, surfet-iyi, normalement, Abdallah Bouzid, c'est un actionnaire, ɛla kulli ḥal, akka t-id-tettwalim dakini ɣer tama-inu, dakini. Donc, d netta i représentant i d-iḥeḍren di l'Assemblée Générale Extraordinaire n la LFP i yeḍran iḍelli. Ass-agi diɣenni tella-d l'Assemblée Générale Ordinaire, iḍelli xedmen l'adoption des statuts-nni bac ad ilin conforme d leqwanen n la FIFA akked la FAF. Tura, iḍelli xedmen-ten, donc qeblen-ten. Ass-akini, la Ligue de Football Professionnel tennejmaɛ, ad yili diɣenni d Abdallah, donc d netta, toujours c'est la même personne, membre du conseil d'administration, d netta, Mass Abdallah Bouzid, d netta i d-yekkan di l'Assemblée Générale Ordinaire n wass-akini. Mazal tura la LFP tesɛa yiwet l'Assemblée Générale anda, ruḥ ad d-iniɣ d rrṣaṣ. C'est une électorale ara d-yilin ass n 22 décembre akini, anda ad d-xeyyren aselway ajdid, un bureau ajdid, neɣ ur neẓri ara amek les statuts, est-ce que d le président ara d-xeyyren, umbeɛd netta ad d-ixeyyer wid ara ixedmen yid-s. Mazal ur neẓri ara tamsalt-akini, mais les élections donc d'une nouvelle ligue de football professionnel ad d-tili, neɣ balak un président, umbeɛd netta ad yexdem lbiru-ines, ad d-tili le 22 décembre akini, d yiwet l'Assemblée Générale ara izeyyren, ay axaṭer aṭas iqerray iqdimen ijdiden ara d-yikin imahat deg wakini. D acu kan, nesla aṭas i yettkritikин Ɛebdelkrim Medwar, nnan-ak amer d lebɣi, normalement, netta ifuk le mandat-ines, ad ijbed iman-is, umbeɛd yebɣa ad ixdem la campagne électorale-ines, ad tt-yexdem en dehors des structures, ur yettkemmil ara ad ixeddem, ad iḥedder, ad yettreprésenter la LFP, netta le mandat-ines ifuk. Normalement, d le secrétaire général ara yilin d netta ara yesseyren la LFP, alamma ɛawden xeyyren-d une nouvelle une nouvelle équipe, un nouveau bureau. Ar tura, donc, mazal d netta, Ɛebdelkrim Medwar, am wakken yesɛa une avance ɣef wiyiḍ, parce que netta iban-d, yettkontakti, ileḥḥu, yessuqam. Donc, yekritik-it-id surtout Kerbadj, i iɛeddan ula d netta d aselway n l'ALFP, ula d netta, à un certain moment, imahat yexdem ṛṛay-is, c'est comme ça, akka i tleḥḥu ɣur-neɣ, mačči ḥaca kan ɣur-neɣ, même anda nniḍen. Donc, voilà ɣer wanda tewweḍ, wwḍent tlufa. Donc, nettkemmil, mazal ad nkumanti kra n les informations i icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Tura bɣiɣ kan ad d-nuɣal ɣer yiwen, ar kra n wawalen i d-iddan di le communiqué-nni, deg ulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK iḍelli ɣef lḥala-ines, anda i d-tenna belli tessaweḍ taluft armi d aselway n tegduda, bac les pouvoirs publics ad d-rren lwelha-nsen ɣer la JSK, axaṭer la JSK ladɣa imi ara tettiki di les coupes neɣ les compétitions africaines, tettmettil tamurt n Lezzayer, ilaq ad as-fken azal, azal-is, azal ilaqen, axaṭer c'est un représentant algérien. C'est comme l'équipe nationale, d acu? C'est des clubs am nettat, am Sṭif, am CRB, am la JS Saoura. Normalement, imi ara mettlent tamurt n Lezzayer, ilaq ad as-fken, amer d lebɣi, ad asen-fken même ttawilat, le transport akkit, ilaq normalement d ddewla, amer d lebɣi, wagi c'est mon point de vue, amer d lebɣi d ddewla, tid ara yikin di les compétitions africaines, c'est l'image de marque n tmurt i ttdafaɛent, ilaq ad tent-tɛiwen ddewla. C'est le minimum, le minimum, c'est la prise en charge, balak, du transport. Ad s-nini ayen yeɛnan la restauration, l'hôtellerie, et cetera. Dinna, kul yiwen amek yettxeyyir, ad ibudd iman-is neɣ ad yuqem, dinna xaṭi. Mais le transport, ama d timesrifyin, ama d ayen nniḍen, amer d lebɣi, d ddewla ara d ministère neɣ la FAF, d nettat qui doit prendre en charge les compétitions akini africaines i d-yettikin, parce que akka am les compétitions akini ixeddem l'équipe n Belmadi neɣ Bouguerra, c'est la même chose. Où est la différence? Anda-tt la différence? Sauf que c'est des joueurs wwin-ten-id sya, wwin-ten-id sya. Amer d lebɣi, leḥwayeǧ akini ad rren lwelha-nsen, ilaq tamsalt akini, il faut la soulever, il faut, c'est des représentants du pays. D acu, c'est des clubs, c'est tout. C'est la seule différence, c'est des clubs. Mais imi ara ffɣen ad uraren d trebbuyaɛ n tmura nniḍen, ttrepresentin tamurt, ilaq ad ɛiwnen tirebbuyaɛ, mačči kan d la JSK, tous les clubs i participent les compétitions africaines, ilaq ad tent-ɛiwnen. Mulac, d acu-t wayakini, ad iruḥ tura ar Swaziland s 3 milliards 500 neɣ d acu ara d-yerbeḥ i la coupe la CAF? Finalement, ulac. D acu ara d-yerbeḥ? Au final, ad yessiweḍ ad d-yerbeḥ s imelyaren. Mais ad yexṣer yiwen voyage kan, atan 3 milliards 500, ça ne vaut pas la peine. Donc, icebba-yi-d Rebbi, ula d kunwi, les commentaires-nwen, ma tzemrem ad d-tinim awal ɣef temsalt-akini. Est-ce que ddewla ilaq ad txelleṣ i trebbuyaɛ i yettrepresentin tamurt-nneɣ di les compétitions à l'international, mačči kan au niveau de l'Afrique, même anda nniḍen, ma tella-d des compétitions, des clubs, neɣ ayen, ilaq ad sen-xellṣen akken ttxelliṣen i les joueurs, les autres disciplines. Acu ɣef ticki d-tewweḍ ɣer les clubs, ur s-tettxelliṣ ara ddula. C'est incroyable, wallah ma fehmeɣ nekkini d acu lferq yellan. D acu lferq yellan, sauf que c'est des clubs. Hada ma kan. Mais toujours est-il que c'est des athlètes, c'est des sportifs, c'est des, ttmettilen ddula. Mačči ur ttmettilen ara kan la JSK, yak neqqar-it-id akka. Neqqar-d la JSK tettmettil ula d tamurt, tettmettil tamurt uqbel ad tmettel la JSK. Neqqar-it-id akkagi, donc il faut l'assumer, wid ddula, il faut qu'il assume di lḥaǧa-agi. C'est un point de vue. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, deg ulɣu-yakini i d-wwin, ayen d-yerran lwelha, xeẓrut à la fin, akk-ya, à la fin-nni, donc, anda d-nnan, ad t-id-nɣer akkit, il devient aujourd'hui important, voire urgent que les hautes autorités du pays soient au courant que le club de la Jeunesse Sportive de Kabylie, l'un des plus prestigieux clubs de football en Algérie et qui a toujours honoré le pays dans des compétitions internationales, se trouve totalement démuni de moyens. Voilà. Sin wawalen akini sxelɛen mliḥ. Nekkini sxelɛen-iyi mliḥ. Ur ẓriɣ ara tura imi t-id-nnan, est-ce que c'est pour vraiment attirer l'attention, akka am l'électrochoc, mi ara txedmeḍ bac yiwen ad d-ifiq, neɣ d ṣṣeḥ? Ma yella dɣa ur tesɛi ara les moyens, la JSK, c'est grave, c'est très grave. Akka t-id-nnan dihina, totalement démuni de moyens, c'est vraiment lḥala, c'est grave. Donc, d acu i d lḥell-is tura? Amek ara d-tili lemɛawna n terbaɛt la JSK? Est-ce que tefles? Est-ce que, amek, d acu ara s-id-yeḍrun? D'autant plus que aṭas n leḥwayeǧ i d-itteddun ar zdat, heddren imahat une Super League anda ḥaca win iǧehden ara d-yikin, ḥaca win yesɛan ttawilat, d la CAF i t-id-décidin akkagi. La CAF, ce n'est même pas l'Algérie. Nnan-ak, ilaq tirebbuyaɛ professionnelles ay d-yilikin i la coupe de, i les compétitions n la CAF, ilaq ad sɛunt ttawilat. Ma ur sɛant ara ttawilat, c'est pas la peine ad d-ikint. Ur tent-qebblen ara. Ilaq ad sɛunt un dossier fort, ad sɛunt un compte bancaire plein, ad sɛunt, eh oui, ma ulac, bqa ɛla xir, ur ttɛawadeḍ ara ad d-ikiḍ. Yernu, nutni ma ṭṭfen-ak ɣef kra, dayen, xlaṣ, ur ttɛawaden ara, ad k-wten s ɛamayen, 3 snin, ad tesrajuḍ ma k-id-qeblen dossier-inek une deuxième fois, ad t-étudien neɣ xaṭi. Donc, voilà, d acu i yettuqamen, d acu la qualité de, donc, quel type de soutien i ilaqen i trebbuyaɛ, gar-asent la JSK. Tella imahat le soutien des supporters, ilindi, tella-d, créen-d une amicale internationale, une amicale internationale des supporters de la JSK. À un certain moment, tejmeɛ-d kra n yedrimen, ur neẓri ara tura ar wanda tessaweḍ, ma mazal tejmeɛ-d neɣ xaṭi, ar wanda tessaweḍ, tɛawen-d tarbaɛt imi teddiplasi aṭas imekwan, txelleṣ même, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan, txelleṣ même des billets d'avion pour des arbitres. U nnant-id dans une chaîne de télévision, neɣ une chaîne web, nnan-d même, amer ur txelleṣ ara tiyi la JSK, elle risque le forfait. C'est vraiment terrible. D acu i d-yeḍran? D acu kan, aseggas-akini, deg mi tbeddel tenmehalt n la JSK, iḍelli, tessufeɣ-d i tikkelt nniḍen l'Amicale Internationale, akka tt-id-tettwalim dakini, tessufeɣ-d un communiqué anda d-tehder ɣef la sollicitation akini i texdem la JSK i yimḍebbren n tmurt bac ad d-ɛiwnen la JSK, tessufeɣ-d le communiqué akini i d-tettwalim, kkseɣ-d kan ciṭuḥ, ciṭuḥ n wayen i d-nnan. La JSK est une SSPA, un club professionnel de domaine privé, donc solliciter le président de la République pour trouver des deniers publics à transférer à une entreprise privée relève de l'indécence et de l'inouï. Ur fhimeɣ ara acuɣef akkagi, ur fhimeɣ ara acuɣef i t-id-nnan. Tura, nekk imi d-wwiɣ la réaction akkin n l'Amicale Internationale, parce que c'est le seul organisme qui réagit, qui est identifié, ismawen-nsen ttwassnen, donc c'est officiel, ils assument, voilà, mačči am les pages Facebook-nni, ifi i wen-id-kkateɣ, i wen-id-qqareɣ, wten-d deg-i, rriɣ-asen, akken qqaren, akken tt-iɣenna Yidir, wid d-iwten deg-neɣ, nerra-yasen. Voilà, vous les toilettes n Paris, isallen JSK, JSK seul contre tous, iruḥen waqila, ur d-uqil ara jusqu'à présent. Donc, mais takini, xaṭi, takini, c'est des gens responsables, bien organisés, l'Amicale Internationale des supporters de la JSK. Ur fhimeɣ ara, nekk personnellement, acuɣef cette hostilité contre la direction de la JSK, alors que la JSK qui est en jeu. Axaṭer tura azekka, ma yella la JSK tefles, wacu tt-iɛawen, ur ttɛawanen ara les supporters-ines. Ma teqqim ad créer une Super League, la JSK ur tettekka ara deg-s, aniwa? I oui, ticki tesɛiḍ les moyens, tzemreḍ ad tɛiwneḍ tarbaɛt-inek. Ɛiwen-itt, aql-aɣ nettɛawan s les lives-akini, xas wa yejbed ar lɣerb, wa ar ccerq, mais nettɛawan pour attirer l'attention ɣef le club-nneɣ. Donc, amer lebɣi, l'Amicale Internationale des supporters de la JSK, ilaq, au contraire, ilaq ad xedmen ttawil bac imahat ad walin amek, ma ilaq ad ɛiwnen, ad conditionner lemɛawna-nsen, bac ad jemɛen idrimen, akken diɣen i zemrent ad krint d'autres associations internationales, ad ɛiwnent tarbaɛt n la JSK. Et pourquoi pas la variété, il faut être pluriel dans ddunit ixleq-itt Rebbi, temxalaf. Il faut, ilaq ad yili wayakini. Donc, gar les réactions i d-yeffɣen ɣef le communiqué-nni n la JSK, anda d-nnan la JSK est démunie, anda teṭṭalab bac ddewla ad d-tɛiwen tarbaɛt n la JSK, ufiɣ-d la réaction-agi, l'Amicale Internationale des supporters de la JSK, qui est hostile, ayen akk ara d-iruḥen di la direction de la JSK, la direction actuelle, bien sûr, elle est hostile. C'est étrange, mais bon, d lḥeqq-nsen, ulac d acu ara d-iniɣ menɣir ayakini, mais je commente bark ɣef la situation-akini. Donc, voilà, il y a les réactions d takini n l'Amicale Internationale des supporters de la JSK, akka d-tenna dakini, tenna-d, c'est de l'indécence et de l'inouï. C'est un peu fort, mais akka, d ṛṛay-nsen, d ṛṛay-nsen ɛla kulli ḥal. Voilà, tzemrem ad terzum ar la page-ines, anda tzemrem ad twalim le texte en entier, anda i d-motiver ɛla kulli ḥal la position-ines, l'Amicale Internationale des supporters de la JSK. Elle est structurée apparemment dinna, di Fransa, di Canada, akked les États-Unis, donc pour recueillir des dons de supporters, bac umbeɛd ad tɛiwen la JSK. Mais amek ara tɛiwen la JSK ma yella ur tettemsefham ara d la direction n la JSK? C'est un peu, désolé, hein. Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel ad d-nawi isallen nniḍen, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi kan, yella-d un petit problème technique di la diffusion, donc c'est pour ça i ɣabeɣ ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara ma ttɛeddayen mliḥ la diffusion ɣur-wen neɣ teḥbes. Donc normalement aql-aɣ nettkemmil, niqal truḥ teḥbes la diffusion. Ad vérifier une dernière fois neɣ teḥbes. Voilà, non, c'est bon. C'est bon, donc nettkemmil. Tura ad nɛeddi ɣer kra isallen n yimxalafen i d-newwi sya u sya, en dehors de la JSK. Tamezwarut ad d-nawi ɣef waṭṭan-akini, le Covid. Le Covid i yettxewwifen, akka d-tettwalim dakini, ass-akini ffɣen-d les résultats-akini, 24 tsaɛtin iɛeddan, 198 yimdanen i yuḍnen, 151 ḥlan, 16 kecmen en réanimation, u sebɛa wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ad d-ifk Rebbi ḥellu i yimuḍan i d-yernan ɣer wiyiḍ, yettali le nombre 198, ussan iɛeddan diɣenni yella-d weɣbel am wakini. Donc voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ. Ad d-iniɣ kan diɣenni, balak ad d-xebbreɣ, llan kra imezdaɣ dakini di Tizi Wezzu, dakini surtout tama n Wad Fali, i d-ixebbren imḍebbren la Sonelgaz, xebbren-d belli azekka di Wad Fali ad ḥebsen lgaz pour la journée, donc mačči azekka, ass lḥedd, ass lḥedd 5 décembre, ad gezmen le gaz, donc di la cité n Ɛadel n Wad Fali akked les logements sociaux n Wad Fali. Ilaq imdanen, wid izedɣen dinna, ad ẓren akkagi belli ass lḥedd ad gezmen lgaz di tama-nni. Ad nuɣal ass-akini d asmekti n wudem n tegrawla n tmurt n Lezzayer, wakini, bien sûr, akka i d-tettwalim ar deffir-i, d colonel Muḥend Welḥaǧ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ilulen deg At Wizgan, ass n 7 meɣres 1911, u yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass am wass-akini n décembre 1972, yettwanḍel dinna di yiwen n lkaṛi familial i d-izgan rrif n Zzawya, neɣ amek ara s-nini, Zzawya timɛemmert n Sidi Ɛmer, Sidi Ɛmer Welḥaǧ. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D yiwen, donc, iɛedda, bien sûr, chef de la wilaya 3 historique, mbeɛd imi yemmut Ɛmiruc, d netta i iqublen l'opération Jumelles, i iqublen akk ayen i d-yeḍran di la wilaya 3 historique. Llant-d kra les dissensions akkagi n kra n wid nutni bɣan ad ṭṭfen la wilaya 3. Taggara tefra s tin n leɛqel, axaṭer colonel Muḥend Welḥaǧ, isem-is aḥeqqani Akli Meqqran, taddart n Wizgan, tɣiwant n Buzgan, yettwassen s leɛqel i yesɛa, s la sagesse i yesɛa, d ayfi i yettaweḍ, sawalen-as amɣar. Amɣar xas meẓẓi, meẓẓi, imir déjà meẓẓi, asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, yesɛa 61 di leɛmer-is, 61 iseggasen. Ça veut dire, lweqt n tegrawla en 59, acḥal yesɛa? Yesɛa 50 sna di leɛmer-is, et pourtant sawalen-as amɣar, parce que ddunit déjà tebna-t akken, yettbin-d avec une stature n yiwen yesɛan la sagesse, yesɛan la personnalité. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, netta akked twacult-is merra kecmen ar tegrawla, ur wilen ara ḥedd imekwan, ḥedd tmura, neɣ ttruḥun i taddart, surtout tulawin ttruḥunt i taddart ar tayeḍ, ma d arraw-is, ikkan-d di tegrawla, ula d nitni refden sslaḥ, kufḥen armi d asmi testaqel tmurt. Ad d-nini kan tameṭṭut-is ad tt-iṛḥem Ṛebbi, tewweḍ leɛfu Ṛebbi kra n wussan kan uqbel ad tawi tmurt n Lezzayer listiqlal. C'est dramatique, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad tt-iǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Tawacult n Muḥend Welḥaǧ, vraiment, c'est un exemple de sacrifice. Asmi yekcem ɣer tegrawla tmurt n Lezzayer, yekcem ayen yesɛa akk, yewwi-t ar tegrawla, yefka-t ar tegrawla, bac tagrawla ad taf iman-is, ad tellusi, ad d-aɣen leslaḥ, ad qablen tilufa. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi akkit wid yewwḍen leɛfu Ṛebbi di twacult-is, aw daɣen ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer warraw-is, i mazal llan wid mazal-iten d lḥeyyin. Ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen, di lxir d lehna. Ssneɣ Si Mexluf, ssneɣ Si Muḥend Saɛid, ur ssineɣ ara yiwen n warraw-is, mi wikini ssneɣ-ten, dɣa ilmend n waya ttsellimeɣ fell-asen, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen, di lxir d lehna. Ma d Muḥend Welḥaǧ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ ad smektiɣ quand même ayakini, c'est des gens, c'est des personnalités n tmurt, ilaq di tikkelt ar tayeḍ, la moindre des choses i nezmer ad ten-id-nesmekti, wa netṛeḥḥem surtout fell-asen, wa sen-nedɛu s ṛṛeḥma. Nettkemmil. Ad nuɣal ar yidles. Idles, nniɣ, wwiɣ-awen-id awal fell-as tikkelt iɛeddan, belli azekka di le grand centre-nni commercial i d-izgan di Bab Zzwar, ad d-tili dinna yiwet temlilit deg yidles, anda aṭas n wid yettarun, ama d les journalistes, ama d les poètes, ama les romanciers, ad d-ḥeḍren i yiwet temlilit ad tili dinna azekka d slazekka. Azekka d slazekka, dinna, rencontre dédicace, présentation d'œuvres littéraires, récital poétique, lecture, accompagnement musicaux. Donc, di Bab Zzwar, le grand centre commercial-nni dinna, ad d-temlilem d umeddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ, Ḥsen Merric, i ufin ttsellim, ad d-yili diɣenni Ǧawdat Gessuma yid-s, Dawed Mexxus, Ɛli Ḥeǧaz, Kahina Ṭemzi, ur ẓriɣ ara, ur d-yettbin ara mliḥ yisem n wayeḍ-nni, donc, surfet-iyi, Fuzya Laradi, Fuzya Laradi diɣenni ad d-tikki di temlilit-akini deg yidles, d lɛali ad terzum ar dinna, ad ten-twalim, ad thedrem yid-sen, surtout ameddakel-iw, ḥbib-nneɣ Ḥsen Merric, c'est un poète, mazal atan iqeddec di Berbère Télévision, ixeddem une émission poétique, donc c'est l'occasion ad tqeṣṣrem yid-s, yettqeṣṣir Ḥsen, u yesɛa isefra, yesɛa des idées, yesɛa, ad t-iɛin Rebbi, ttsellimeɣ fell-as, azul a Ḥsen. Voilà, nettkemmil. Nettkemmil, nettkemmil. Ur tettut ara diɣenni ass n ssebt 4 décembre deg unnar Lopod n Genduza deg Uqbu, ad d-tili temlilit n temlilit n ddabex uḍar tulawin, donc le club de football d'Aqbu akked l'AFAQ n Relizane. D lɛali ad truḥem ad tenkurajim tiqcicin-akini yetturaren ddabex uḍar, u diɣenni ad tent-tenkurajim ama s wawal, ama s useffeq, ama s uɛeggeḍ. Voilà. Nettkemmil isallen, diɣenni ass-akini tewwi-d awal la SNTF, akka d-tettwalim dakini, txebber-d les clients, wid yettawin le train i d-yettruḥun di tneyya arma d Lwad Ɛisi, ilaq ad ḥṣun belli azekka n wass n lǧemɛa, donc 3 décembre, di 8 alma d 6 tmeddit, ur d-ttilin ara gar Tizi Wezzu akked Lwad Ɛisi, ur tettkemmil ara tmacint arma d Lwad Ɛisi. Donc wid ara d-yeddun i tneyya, ilaq ad ḥṣun ad d-awḍen kan ar Tizi Wezzu, ad rsen dinna, ur ttkemmilen ara ar Lwad Ɛisi, axaṭer sɛan leqdicat ad ten-xedmen di, amek i s-qqaren, ad ten-xedmen di tama deg ubrid akini n tmacint yettawin gar Tizi Wezzu arma d Lwad Ɛisi, ad ten-virifyin akkit, ad d-uɣalen ass n ssebt, zemren ad tteddun arma d Lwad Ɛisi. Aṭas n wid yetteddun arma d Lwad Ɛisi, nekk zik nniɣ-as imahat ur ileḥḥu ara mliḥ la ligne-akini, taggara ufiɣ-tt tettčačar mliḥ. D acu kan, llan wid irekkben. D ayen akka i t-id-fehmeɣ. Llan wid ad xellṣen abiyi deg Tizi Wezzu, ad ddun ar Lwad Ɛisi, si Lwad Ɛisi ad d-rekben s ubiyi-nni bac ad ruḥen ar Lezzayer, axaṭer ma ulac yettaččar, yettaččar le train, qwant les dessertes tura gar Tizi Wezzu d Lezzayer, aṭas yettawin tamacint n wuzzal, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, chemin de fer, voilà. Donc zemreɣ ad d-iniɣ, yeqwa vraiment, il y a une pression, aṭas n wid yetteddun, ma tufiḍ-d amkan ad truḥeḍ teqqimeḍ, ma ulac, debout. Donc azekka, ihi, gar Tizi Wezzu d Lwad Ɛisi, ulac, ulac tamacint, alamma d ass n ssebt. Nettkemmil isallen nniḍen, balak i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-nawi imahat awal ɣef lḥala n tegnawt tamezwarut, ad d-nini kan yewwet-d udfel deg idurar, akka d-tettwalim dagi tteswira d taqdimt, d Ǧerǧer, ṭṭfeɣ tteswira-yakini di tama n Buzgan, ṭṭfeɣ-tt-id, Ǧerǧer, akka d-tettbin, akka d-yettbin, yecbeḥ mliḥ Ǧerǧer s ṣṣura-yakini i ṭṭfeɣ, mačči aseggas-akini, d taqdimt, ṭṭfeɣ-tt-id, donc akka tettwalim, tecbeḥ, tecbeḥ tmurt n Leqbayel mebɛid, mi ara truḥeḍ deg iberdan, mi ara truḥeḍ deg iberdan, cwiya, deg iberdan, aṭas n lwesx yettilin, mais sufella, la carte postale n la Kabylie, yeɛni ur tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, balak imi ara d-yuɣal ugeffur, saki yella ugeffur dakini ɣur-neɣ, yella tamiwin nniḍen, wazekka diɣenni, normalement ad yili, malheureusement yettawi-d iɣeblan am wikini tettwalim, rekden waman deg iberdan, umbeɛd c'est de vrais problèmes i seɛɛun yimdanen bac ad as-sirkulin di tamiwin yemxalafen. Donc voilà, ma yeqqel-d ugeffur, hata d acu i d-yettawi nniḍen, iɣeblan nniḍen. Ticki tura d adfel kan, ad s-nini d adfel, akka am dakini, d lɛali-t, ɛla kulli ḥal, d-yeḥyu tamurt, c'est une bonne chose. D acu, balak ad fakeɣ s yiwet tteswira un peu personnelle. Ad awiɣ tteswira-yakini, elle est un peu personnelle. Acuɣef? Axaṭer akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, ad ssemẓiɣ balak tteswira-inu, mačči d ta, mačči d ta, voilà. Takini d tteswira d taqdimt, bac kan ad d-smektiɣ, ɛeddaɣ d ajournaliste di l'APS. xedmeɣ la carrière-inu di l'APS. Ass am ass-akini diɣenni n décembre 61 i d-tennulfa tkebbanit iwumi qqaren APS, Algérie Presse Service, d takebbanit isallen, en gros. Voilà, ma nezmer ad t-id-nini, une agence de presse, akka am l'AFP, akka am Reuters, akka am la TAP n Tunes, la MAP n Lmerruk, c'est des agences de presse i d-yettawin en gros les informations pour i winat, i les journaux. Tura, bien sûr, diversifiant l'activité, tura ttawint-d, anda développer mliḥ les agences, ur ẓriɣ ara tura l'APS ar wanda tessaweḍ deg i temsalt-akini, ttawint-d même les images, les images filmées, aynat, l'AFP, ur tezmireḍ ara ad tesqeḍɛeḍ, Reuters, c'est toutes les chaînes mondiales ttawint les images-nsent. Ur ẓriɣ ara pour l'APS ar wanda tessaweḍ. Bɣiɣ kan ad wen-id-smektiɣ l'image-akini n wasmi i bdiɣ en 86, i bdiɣ leqdic di l'APS, tettwalim tteswira-inu dihina, akka tt-id-tettwalim, cfiɣ-as, donc, cfiɣ-as dihina, ass-nni yerza-d, akka tettwalim Mesɛdiya, terḥem Rebbi, donc, à droite, i tettwalim. Ar tama-ines yella Xwaldi Ḥmidi, waqila akka s-qqaren, c'est le numéro 2 libyen, donc, i d-yerzan ar tmurt-nneɣ, imi d-yerza ar tmurt-nneɣ, voilà, d nekk i yerzan ar l'aéroport en tant que journaliste n l'APS, ṭṭfen-iyi-tt-id yimeddukal-nneɣ n l'API, teswiɛt-nni, l'APS imir, le service photo, ṭṭfen-d la photo, fkan-iyi-tt-id, nnan-d d lɛali-tt ad tjemɛeḍ pour tes souvenirs. Voilà, asmi bdiɣ, imir kan i bdiɣ journalisme, i bdiɣ dans une agence de presse. Bɣiɣ ad tt-id-twalim, axaṭer llan kra nwan balak ḥeqren-aɣ, mais llan wid i ɣ-yettqadaren, bien sûr, i teswiɛt-nni déjà, llan wid i ɣ-yettqadaren par rapport ar wayen i nezmer ad t-id-nfek, gar-asen, dɣa imi d-udreɣ l'APS, ad d-rreɣ tajmilt i Sid Ɛli Ben Meccic, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen ujurnalist, malheureusement, i les événements n octobre-nni i iɛeddan, les événements d'octobre, malheureusement, octobre 88, akken teẓram, voilà, ula d netta yettwanɣa. Nettmektay-it-id d ccaf-nneɣ, mi yettruḥ ad yexdem i teswiɛt-nni akken iwala teṣɛeb taluft, d taluft tuɛer ɣef, pour un journaliste akkagi ordinaire kan, ur yesɛan ara l'expérience, iruḥ d netta, malheureusement, akken s-yenna, truḥ-d terṣaṣt ar ɣur-s neɣ ar ɣur-i, mačči par rapport à fell-i, mais mi sliɣ, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Dɣa imi d-smektaɣ akka f l'APS, mačči ḥaca netta yellan, yella Mass Rayes, yella diɣenni nekkini personnellement, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i weɣlif n isallen n teswiɛt-nni, ad s-nini ministre de l'information, Bacir Lwis, akked sin les collaborateurs-ines, Muḥemmed Ɛennan akked Ḥabib Racdin, ur ẓriɣ ara anda d-ggran. Bacir Lwis ẓriɣ yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma. Nutni xedmen une opération bac kan ad teẓrem belli les recrutements i la presse publique i teswiɛt-nni ṣeɛben. Ma ur tesɛiḍ ara afus i teswiɛt-nni, ma ur tesɛiḍ ara afus, ur tkeččmeḍ ara. Donc, nekkni nekcem-d dans les organes publics, mačči ḥaca nekk, waḥed 200 neɣ 300 i d-yeffɣen i l'université avec des diplômes, avec aynat, bɣan ad diversifien, bɣan ad uqmen, bɣan ad skecmen diɣen des gens, akka, sɛan des compétences, mais ur d-ufan ara abrid bac ad kecmen ɣer les organes de presse. Donc, ɣran-aɣ-id, bon, enfin, nexdem des demandes dans le ministère de l'Information. Le ministère de l'Information, yerrekruti-yaɣ d netta, Umbeɛd iceyyeɛ ɣer les organes de presse akkit bac ad nexdem pour améliorer un peu, pour modifier cwiya, xaṭer s ufus i keččmen. Cfiɣ-as nekkini i teswiɛt-nni, j'ai adressé, amek i s-qqaren, une demande ar Algérie Actualité, teqqel-iyi-d, teqqel-d, ulac, adresse inconnue. Ruḥ a zzman teqqleḍ, asmi ruḥeɣ ɣer le ministère, nnan-iyi-d ma truḥeḍ ɣer Algérie Actualité. Qqleɣ meyyzeɣ, nniɣ-as xaṭi ur ttruḥuɣ ara Algérie Actualité. Ḍelbeɣ-as i Ḥabib Racdin, i ttsellimeɣ. J'espère mazal-it yella, ncallah, ad iṭul Rebbi di leɛmer-is. Nniɣ-as xaṭi, ceyyeɛ-iyi anda ara tɛelmeɣ. Je suis jeune, j'étais jeune i teswiɛt-nni, nniɣ-as, je suis jeune, bɣiɣ ad tɛelmeɣ uqbel ad uqmeɣ. Nniɣ-as ma d abya ad ruḥeɣ ɣer la radio, nniɣ-as ḍelbeɣ ad ruḥeɣ ɣer la radio. Yenna-d ihi ma tebɣiḍ ad tɛelmeḍ, ruḥ ɣer l'APS. Akken i kecmeɣ ɣer l'APS, ass am ass-agi, donc c'est l'anniversaire l'APS, ula d nekkini smektaɣ-tt-id s la photo-yakini, akka dakini i d-tettwalim dihina. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-smeɣreɣ, ad d-twalim amek i nebda, donc, mačči d ta, surfet-iyi. Voilà. Voilà. Hata. D win. Asmi bdiɣ i l'APS, akkin i bdiɣ, j'étais jeune. Voilà. Yettɛedday lweqt, yettɛedday lweqt, tura aql-aɣ d imɣaren, ayennat. Llan kra kkaten deg-i, vieux youtubeur, nwan-iyi kan d ayennat, ḥeqren-aɣ, ben, maɛlic. C'est la vie. S wakini i s ara fakeɣ isallen n wass-akini, surfet-iyi ma ṭewwleɣ cwiya fell-awen ɣef temsalt-akini, ḥkiɣ-d même ɣef, mais c'est par rapport à l'événement de l'APS. Tura l'APS s'agrandit normalement. Ur ẓriɣ ara ma mazal akka am zik. L'APS ilaq ad teẓrem belli tesɛa des bureaux dans presque toutes les wilayas. Tesɛa des bureaux à l'étranger, yettabaɛen l'information internationale, dagi yettabaɛen l'information locale. Sɛan diɣenni au niveau d'Alger, le ravin de la femme sauvage. Zik i Che Guevara i sɛan le siège, umbeɛd fkan-asen le siège, ulin ɣer Lqebba. Di Lqebba bnan un siège di le ravin de la femme sauvage. Voilà. Dinna mazal-iten akka tura dinna. Dinna yella le ministère de la communication. Dinna i txeddem l'APS, tesɛa, bien sûr, des services, reportage international, voilà, des desks i s-neqqar. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ nekkini qqleɣ xedmeɣ l'agence-inu akka dakini s YouTube. Acḥal n snin-agi, i teswiɛt-nni déjà xeddmeɣ YouTube, xeddmeɣ uqbel ad ddixreɣ i l'APS, xeddmeɣ leqdic-iw en dehors, à titre freelance, akken qqaren s tegnizit, en freelance, xeddmeɣ aṭas n leḥwayeǧ i xeddmeɣ, axaṭer ur yi-tekfa ara l'APS di leqdic-inu, ḥemmleɣ ad hedreɣ, ḥemmleɣ ad ketbeɣ, ḥemmleɣ, voilà, donc, tesmektay-d l'APS ass-agi s l'anniversaire-ines. Ttsellimeɣ akkit ɣef yimdukal i d wi xedmeɣ i tamiwin yemxalafen, xedmeɣ i lbiru n Tizi Uzzu, xedmeɣ i Tisemsilt, 7 snin i Tisemsilt, médiatiseɣ Tisemsilt akken zemreɣ. Voilà, Tisemsilt, ččiɣ-d même ciṭuḥ i Tyaret, Mehdiya, Ḥemmadiya, médiatiseɣ kra, qerbent-d ar Tisemsilt, ur yi-tekfa ara Tisemsilt, rennuɣ-d dinna i Mehdiya d Ḥemmadiya. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, s isallen nniḍen, s yir imir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.